An kilwonga ni Oryema Robinson Ogeri. Gin acel ma tye ka cwero cwinya en aye ni meno omegiwa ma gitye ka a ki i opposition ma gitye ka bino i gamente-ni yam con giminiwa tam ni kwo rac, lok me corruption, kwo lok me ngo. Wun NRM wumaro kwo. Ci an dano ma tye ki miti kit me tela me Acholi abedo ka kweto ngo ma obedo ka timme. Anongo ni goro tela mo obedo tye i Gulu ka eni, Gulu district ma dong kombeddi odoko city. Ento man nongo wayero mere poko yoko nyo po woco ma ka dong gicito guwinyo dong joni can tye ka lok ma leb munu kini tai tai ki i doggi. Kany dong gin gia iwinyo is, the, was. Ento konye dong peke. Ento wan kany lutela mere tamo ni kadi wa a wacito wagoyo deal bot madam speaker sir kwanyowa million 15 oo da gwaka mada lwak Acholi oketo gen i komwa. Lok-ki wan otyeko i 2026. Dong wabityeko nining kwinya ityeko lokke-ni? Dong obigik ki tela mukato angec-ci. Pien wabikelo quality me tela nyo standard me tela bicito lanete ma ka dong nguko ma in icek ibingete kwe pe o ka mugere gitye iye. Pien ineno ba, ka in pe iromo ribo manok ma itye kwede-ni, ci kadi madit-ti, wageno nining ni ibibino iribo ki dano? Oweko ka gucito gutimo deal ki ladit lobo, gigamo milion 200, milion 100, pe gikelo ki ngati mo. Pien lutini gunywale ma gin lugeng. Tela pe mito geng, dok tela pe ka yenyo lonyo. Timo ngo? Lawor gucito ka rwatte ki ladit lobo. Ma gucito ka rwatte ki ladit lobo, Ni ladit lobo wan wabimini ngom eka alip acel i acwarany wek iket iye industrial hub. Pe kipenyo ngat mo kany ba? Acol ma kipenyo pe. Tye ngati mo ma maro ladit lobo nyo ma maro NRM loyo wan? Ci in ma pud itye alokke lawor ma bene wagalo ci welli pe iloko. Gwok pud iloko mere abakai i moni ma malo ni keken. Ci dong itye ka cito wa ki ladit lobo tye ka miyo ngom eka alip acel. Tye icoc, gucoyo acoya. Aye ki dong me aryo, wan me cito wabitimo kampen iri ka dong in iloyo kwi me 2026, in dong ibiminiwa ciling adi? Ladit lobo wek kitero mot ba. An atye number one volunteer of the party. Wa yam NRM pe obedo piny ocula. Ci abingiyo document eni. Lutela eni ba gitye ka cabbe kuman ni wek awecwu ni can tye pien gutamo ni tela ka yenyo lonyo. Gucito i paliament gugamo lon milion 600, milion 900. Kombeddi-ni gucako biacara ma pe gitye ki ngec aye biacara otur. Lutela tye ka yenyo cente ma giringo calo gwok calo calo dyel oro. In dano adi ma dano in ngat acel ilokke ki dek i NRM? Tin iringo icito ilokke bot Sale. Diki dok amiyo Anita Among oringo icito ilokke. Ide ilokke, ilokke ki dir. Dok pud icito i state dok atye acito ka lokke. Kong nongo wakete de ilokke o. So what after lokke? Pien dong engagement myero wacwalo at that level ni de ilokke o dong what is the life after? Ento itye ka lokke nino ki nino ilokke cen gimiyi milion 17. Wek an awe jwi gubedo ka pyem ki pere ngenye. An kome atye ka lubo step ki kore ki kore. Ento wan actually waketo can odoko watwa, lutela dong onongo ni wawek dong wagwokgi en i can meno ni wek tic kedgi obed yot. Ci dong amito ciko en lutela en ma gitye ka bino i NRM-mi. En dong last warning en ni ka wutye ka cito ka cutting deal wu ki gamente wutim ber pe wulwong ni Acholi iye pien pe wuketo Acholi mo piny Acholi mo pe oye. Awinyo kono ni lawor onongo milion 200 200 but ento pe peko wa obityeko ne ki lubol kwir en lubol kwir aye mukene wigi goro an apenyo en wel cente eno ni kikome. Pien an angeyo rwom me gem pa joni calo okuto mac lyel, wek lacen man mono obedo ka ngale wek latela acel en i kingi onywalo wode mo mukato mumiyo cinge ni king kite, pien bene tye ka nywalo lagem lawoti we. Loko moni ma dong nio ngene gi keken ka pe gin ci anga-ni, ka pe in ci anga nyo ka ma in ibedo pe ni nyo dano obedo pe. Dong lu NRM awinyo gitye ki koko madwong ni ah joni dong gubino gitye ka mito displacing wan ma watye cwalo watye an alego ni pe okoki cal labol otimme i Kitgum municipality ka ca kare ma minister Beatrice Anywang ocito otamo nyo ni ebicito eyengo piny calo yeyeng kicwalo ryem kicinga ma ringo ki lela en aye otiyo i kom mego mego peke i parliament co wa moni ma cwinygi yuto ni gimito bino i NRM okonya ya obino ogam form Pien ka dong atye iye i komi i praimari, ka dong io ni icere ibino me Meciya, dong agoyo mere toki ca atye agoyo toko ba. Meno onongo pe iceri, aneki mere ma kiceli. So wa moni ma cwinygi yuto ni pe wageng wun lu NRM ba komwu pe omyel pien aneno ka weng i platform weng nyo koko keken oo gubino nyen gitye ka favoring gin gitye ka timo ngo la NRM kany jo mo agoro peke weko Adam giciko lu NRM moni ma gitye ka temo bino ni gimito gamo form kede ni ka ma oo iye dong owene ki akir pa remo level wu pe romo kono ka wucere ci nya pa gwogi nya pa gwogi onge i kin gang pe nyuto teko gi dong watyeko ki i wi abam.